In this video, we're going to the farm. We're going to show you, country living, give you a tour of the beautiful farm, relatives here, and also we're celebrating the end of Buddhist Lent with Loy Krathong. Stay tuned. This is going to be a good video showing you what Laos outside of the city is like. I've been showing you mostly city stuff. In this video, we're going outside the city. Also in this video สิพยายามเว้าภาษาลาว okay เพราะว่าส่วนหลายเว้าแต่ภาษาอังกฤษเนาะและคนที่ว่าเข้าใจภาษาลาวเขาเจ้าสิบ่สามารถเข้าใจเวลาเฮาเว้าภาษาอังกฤษ Also I don't speak Lao very well but I'm gonna try เฮาเป็นคนลาวที่ว่าเว้าภาษาลาวบ่ค่อยปานใดเนาะแต่ว่าสิว่าพยายามเว้าโอเคส่วนเว้าผิดบ่ต้องหัวขวัญกันเด้อ bags and bags of this อยู่อเมริกานี่ซอกยากแล้วสิงามป่านนี้ปลูกบ่ได้ว่าอยู่อเมริกาค่ะปลูกได้แต่ว่ามันบ่มีหลายป่านนี้ I love this even the kids are helping out look at that there's a lot of marigold so beautiful it's going to be a beautiful event tonight with relatives here this is a serious family affair look in the front yard they got the food preparers here. This is the food department. There's also the food department back there, but they got it up here as well. And it looks like it's starting to cool down a little bit maybe, but it is still really hot and humid, at least for yours truly. เขาสิพยายามเว้าภาษาลาวเนาะมีแต่เว้าภาษาอังกฤษโอ้ยเว้าแต่ภาษาอังกฤษมีคนบ่เข้าใจคนลาวที่ว่าเบิ่งซ่องเฮาเพิ่นสิบ่เข้าใจเนาะเอาเว้าภาษาลาวมันก็ได้อันนี้พนักงานว่าจังได๋วะเฮ็ดอาหารบ่มาเบิ่งดูเพิ่นเฮ็ดหยังได้มีเพศมีเนาะมีเหลืองข้าวเปียกอันนี้แม่นหยังเส้นข้าวเปียกบ่โอ้เส้นข้าวเปียกมีเหลืองเป็นแบบซั่นเป็นจะแซ่บ This is a big get together. Gentleman is walking towards the river with something. I think it's something you put the krathong on. I'm not sure. They even got one of these vehicles here. That looks fun. I want to ride that. ปิ้งไก่ปิ้งเป็ดหอมดี Smells great. A little smoky though right now, but so look at the surrounding areas and their property. They're including their farm. It's beautiful property here. I want to tour their farm in greater detail later. Oh, it's on day Mekong. สะออดเนาะอีบ้านเฮาบ่มีเด้อยู่อเมริกาก็มีอยู่บางรัฐมีรัฐฮ้อนคือแคลิฟอร์เนียหรือว่าฮาวายนี่มี I was just saying in Lao language that I really love seeing this. It reminds me of home, of Laos. Also, this doesn't grow in parts of America. It doesn't grow in Seattle, certainly doesn't grow there, but it does grow in parts like Florida, Hawaii, more tropical climate parts of America. เลือดอย่างอันนี้ฮะเลือดงัวตัวนี้เลือดงัวเนาะโอเคอันนี้ this is solidified blood beef blood some people don't like this I don't mind it I actually like it depending on how much and what it's used in usually this goes with soup but look at how big that pot is ของหวานเพิ่นมีแต่แนวเป็นแซ่บงามอีกโอ้ยงามหลาย These are beautiful and delicious looking desserts Amanda which one is yours I'm not going to show you I guess it's อยากรู้ว่าตัวใดเป็นของ Amanda เราเฮ็ดนั่นตัวงามๆมันบอกของเจ้าหั่นตัวงามๆมันบอกสบายดีแดดอ่อนแดดแล้วไปสวนไปนี่ไปทั่วสวนเพิ่นลองเบิ่ง Now that the sun has simmered down a bit we're going to go tour the farm
we're gonna need some water for this. Oh, สะอ่อนดอกไม้นี่งามหลายเวลาเดี๋ยวนี้ มือบุญเนาะ แม่น บุญ มา ประเพณีมีอย่างอีก แม่นแล้วมาช่วงนี้ดีนะ4 โมงเดี๋ยวนี้โอ้4 โมงอันแดดมันบ่ร้อนปานใดเนาะเวลา4 โมง So we are by the Mekong River and Thailand is across the water. I'm paying attention to the soil here. It's sand. I didn't know what to expect. The soil varies. It's sandy in some parts and then more like dirt in other parts. Interesting. I love seeing the banana trees. Banana trees and papaya trees. Just banana trees here. She's saying that there's a Lao cherry. Oh, หมากอันนี้เคยได้กินแล้วแต่โดน หมักตะกบ หมักตะกบภาษาลาวเขาจะเอิ้นหมักตะกบอันนี้เอ้าสิซิมลองเบิ่งเด้อ They call this a Lao cherry. I think the Lao word for it is หมักตะกบ Let me try this. Ooh, it's good. Yeah. It's good stuff. Eat some more. Wow. Look at all this. อุ้ยบ่เคยไปจักเทื่อพวกเจ้า อันนี้มันหยังวะ ก็เจ้าดูดหินดูดทรายดิ โอ้ เมื่อช่วงอันฝนแล้วเจ้าน้อยก็เจ้าอันลากลงไปเลยนี่ อันนี้มันจักที่ว่าดูดหินดูดทรายวะ แม่น อ๋อ เฮียดูดหินดูดทรายดิแม่นเมื่อนี่ โอเค พอดูดหินดูดทราย Wow. So these are boats and machinery that they use to how do I say this? Work the soil, dig the soil, and And they go out there every year. and what do they do with the soil? Hey, once they dig the soil, what do they do with the soil? With the what do, They have a machine that will suck out the sand up and then what did they do with the sand though? for construction work. For construction. Okay, so as you can see, there's a mound right there of sand. Deposit all the way to the บ่สองตอนแน่นี่ You do have to watch your step because if not, cow poop and buffalo poop. I believe both cows and buffaloes are all around us. Actually, I've just seen cows, so let's just call it cow poop for now. So this is their property, and they've grown mango trees, lychee trees, and other trees as well. สบายดี มันคือ it looks like avocado. I don't know. It's not avocado though, honey. ขึ้นไปเอาอยู่ใกล้ Woman avocado. Oh, yeah. No one knows what fruit those are. It's not avocado. That's not what an avocado tree looks like. Interesting though. Whoa. Do you know what the fruit is? Wow. So this is big. This is a big piece of property. We keep walking. Can I get a ride? Can I get a ride? Oh yeah, awesome. Oh yeah, this is fun. สบายดี สบายดี จะกีบเนาะขี่รถนี่ฮะ Look at that big bamboo. It's beautiful. Wow. Beautiful out here. So at around this time, which is a little after 4 p.m., for me anyway, it's still hot.
and humid, which is why I'm sweating. It's fine if I'm not moving, but once I'm moving, I'll start sweating. But right now, I've been walking. Yeah, I made the mistake of stepping on an ant hole or whatever, and that was not good. Makatan ni December or November, December is when you can harvest these, huh? ภาษาอังกฤษนี่ลืมแล้วว่าจังไหนวะไอ้ That's half the struggle. We don't know we don't know the English. He's constantly Googling stuff. At least we have that working for us. มักกะทันภาษาอังกฤษว่าจังได We're trying to find the English translation. Let's see if we can pull it up. มีป่านั่นป่าครับบอกครับว่าจังไดป่าครับ Koi fish ภาษาอังกฤษเขาจะว่า koi fish คอยอ๋อปลาคอยบ่เป็นปลาคอยปลาว่าความบ่ดีแล้วได้นี่ปลาคอยปลาครับปลาคอย fish ภาษาอังกฤษเขาจะเป็นปลาคอยคอย fish อ๋อปลาครับว่าไหมครับปลาครับโอ้Lao language is so tonal โอ้มีหลายตัวเติบได้เนาะThere's quite a few fish in there โดนไปมันก็ใหญ่แล้วเนาะอ๋อใช้เวลาหลายปีไง takes a long time for them to get to be big fish โอเคเอ้ยเพิ่นสิพาขึ้นไปทัวร์ทางเฮือนนี่ she's going to give us a quick tour of their house this is แม่นเอ้ยเจ้าหวะบ่แม่นแม่นเอ้ยวะเอ้ย this is her older sister wow okay เฮือนนี่เพิ่นบ่อยู่เนาะมันบ่ค่อยอยู่this is not their primary residence in fact they don't come here often at all in fact they're looking for a renter if you know someone who wants to rent this place there's a pool there looks like it would take a little bit of work check out this view though beautiful view wow so quiet and peaceful out here She's saying that after บุญธาตุหลวงเอื้อยเพิ่นสิพามาเก็บหมากกะทันเนี่ยเป็นหมากกะทันอีกประมาณเดือนนึง2 เดือนเนาะมันจังค่อยน่ะเก็บได้เนาะมันใหญ่กว่านี้ติบัดเวลามันนั่นหน่วยใหญ่ๆเลยมันยังน้อยอยู่ Oh my god you just มันสุกแล้วนี่สุกแล้วหน่วยนี่สิซิมลองเบิ่งหมากกะทันภาษาอังกฤษว่าจังได๋ซอกบ่ได้เทื่อ อยู่อินเทอร์เน็ตมันซ่าอยู่นี่โอ้แซ่บระวังหนอนย่านมันมีหนอนดีแมงกินจังซี่ออร์แกนิกอยู่ได้อยู่ ออร์แกนิกอยู่แต่ว่าแมงมันมักกินเนาะI can smell the vegetables all of them yeah all of them but back there I really could smell the mint leaves it smells so good หอมป้อมนี่นะเอ้ยหอมป้อมขายอยู่ตลาดเจ้าขายราคาแบบใดวะแล้วแต่เผอิญว่าก็แล้วแต่มันมีหน่อยมีหลายบ้าง โอ้ถ้ามันมีหน่อยราคาจะสูงถ้ามันมีหลายจะลดลงโอ้เพราะว่าพระเจ้ามาจากเหนือมาตีเฮาอีแม่มาจากปากเซปากซองโอ้มันจะมีอีกจากบ้านนึงมาอีกปกติช่วงนี้สมมุติไปตลาดแถวใกล้ๆนี้เจ้าขายแบบใดราคาสมมุติไปตลาดสวนมอนนี่สิสวนมอนสิเนาะเขาเจ้าก็หับจากเฮาแล้วไปโอ้วะโอ้เขาเจ้าขายราคาโลขายเป็นโลบ่ขายแบบใดโลเท่าไหร่จะไปจุ่มน้ำหักสมมุติเขาเจ้าเอา
จากเขาไปโลละ20,000เนาะ อ๋อ เจ้า อ๋อ สิไปขาย3 4 5 28 โอ้ แต่ก็เจ้าต้องไปจุ่มน้ำเด้เฮานี่แห้ง โอ้จุ่มน้ำโดย จากซื้อเฮาโลนึงก็เจ้าไปจุ่มน้ำออกเป็นโลครึ่ง เออโอ้สลัดเนาะมันต้องมีเหลี่ยมหน่อยหนึงแน่เนาะเหลี่ยมต้องเหลี่ยมใหญ่ เจ้าไปจุ่มน้ำขาย Yeah. She's saying that they dip it in water at the market, and they'll tell you that it's to keep the vegetables fresh, but in actuality, they do that to add weight so they can make more money. Trickery. Well, Amanda, I think you have found a new profession. Come girl. Amanda really likes it out here. Yeah, Amanda, I'll come out here with you, honey. We'll do this together. You are It's not a partnership. I got land for you guys. I don't think I'll survive, my son. เอ้ยมีผักอย่างแดนี่เอ้ย ฮะ มีผักอย่างแดนี่ หอมป้อม หอมป้อม อันนี้หอมป้อม อันนี้ผักกาดอย่างผักกาดหออ่ะ ผักกาดซ้อม ผักกาดขาวอันนั้น อันนี้ผักกาดขาวเนาะ อันนั้นบักฮุ่งมันหน่อยอยู่ไหนฮันมีบักฮุ่งบักฮุ่งมันกันหลาย หุงเฮิม บักฮุ่งเฮิมแล้วอันมีอย่างอีกผัก หอ อัน ม นี้ ลาบดิหอมลาบ หอมลาบเนาะ ม่งเหรอใบม่ง mint mint leaves. So this is a side note. In Laos, I take about 2 to 3 showers a day, never less than 2. Yeah, 2 or 3 showers a day. How many times a day do you change your underwear? 2 to 3 times. Flip it? That's how often I change my underwear. Oh. อันโตโตนั่นเป็นโตหยังวะโตหยังโตฮาน Han is goose. Okay, geese. Yeah. Geese over there making all that noise. อันนี้มันหมากอย่างนี้เลย อันมะกอกน้ำ หมากกอกน้ำหมาก กิ ก น อก กับ น้ กินกับเกลือ อ๋อ แล้วเจียวเกลือดิหน่วยใหญ่ไอ้เละ หน่วยใหญ่ อยู่ในพี่น่ะบางใหญ่ ำ น่ะ โอ้รสชาติเป็นยังไงบุจือหมากอันนี้ มันคือมันมีกลิ่นนะแล้วคือบักม่วงมาให้เอาในจะพวง2 พวง2 พวงนะ เป็นแบบซี่อ๋อ จะไปให้ลูกสาวจิ้มเกลือก่อน กินกับเกลือ Eat this with salt as a snack. Maybe we'll taste this later. Oh my god. หมดกันหลาย ไปแบบนี้ครับ โอ้หมา This is the livestock that they have here. มีไก่เนาะไอ้มีไก่มีเป็ดมีห่านมีกระต่าย so there's chicken ไก่ตอกเป็นยัง Peacock. Oh, peacock. Where's the peacock? In there. Oh, yeah, even has a peacock here. So he has chicken, duck, peacock, rabbit. What did I leave out? Goose. Yeah, also goose. I want to find the peacock. It's rare to see a peacock. Oh, there's a rabbit right there. But where's the peacock? Where's the peacock? What's that, bunnies? Oh, peacock. I don't see a peacock. Huh. Yeah. I have to catch you next time, peacock. So they paved this private road to their home. It's nice. To the right, you can hear music. Must be nice living out here and just blasting your music, you know. ฟังเพลงเบื้องขวาเหมือนกัน Food station คักหลาย food station เพิ่นเอา2 เส้นเลยเราเฮ็ดนี่เห็นบ่ข้าวเปียกกับมีเนาะเอาแบบสลัดนี่ก็ได้อันนี้เจ้าอย่างนี่มีแต่มีบ่โอ้ข้าวเปียกเนาะ โดยมี ข้าวเปียก โอเคคุณปิงซีน Okay, it's about that time. Wow. It's like tea lights on. Maybe have What a beautiful evening. Look at the moon. อุ้ยคงทางให้เจ้าเขาขึ้นไปเอามืดเลยได้นี่
ทางนี้ลูกทางนี้ทางนี้ Kêu là anh đi cô ăn đi. Nó ăn đi đâu. เฮ็ดมาเองนี่นี่ There you go. แล้ว So pretty. Beautiful night.